kuhamba njani wathi yena nguThero Top uphila impilo top ufuna amashita top ngapretend ukuba top ngamtshela ukuthi sile moja thina aye ubaba ngumanager ebhanga thina aye amanga ayadlisa ngakubona kumelisa amanga ayadlisa ngakubona kumelisa manje wayenza njani ngamshaya ngetupisa waphinda wamenzela ngamshaya ngokuyi ice cream ubaba engumahobho thina singela moja ubaba engumahobho ngangiyamtshela ubanelise nangimthandelelise ngangiyamtshela ubanelise nangimncanyelelise ngangiyamtshela ubanelise nangimthandelelise ngangiyamtshela ubanelise nangimncanyelelise wangifaza kuthetha imali 2 uzasala ngentamo 3 uzaluza ifocus awudlala ngengozi mfana awumazi umelisa ikhukhuluma kanje awumazi umelisa ngiyakubona uphandle umelisa liyelobhoni akubheki istructure sakhe mina ngichazwa ibuhle bakhe umelisa liyelobhoni kanje bathi uthando ngamanga mfanami angusoli ende engakudiscover mfanami uzoba sorry ngangiyamtshela ubanelise nangimthandelelise ngangiyamtshela ubanelise nangimncanyelelise ngangiyamtshela ubanelise nangimthandelelise ngangiyamtshela ubanelise nangimncanyelelise awuyazenza izinto ayokwakho ngitsho wena uyazenza izinto lo melisa uthanda izinto saqeda iminyaka sithandana engazi ukuthi ngiyamvala wathe siba kwazi wakhala mina ngaqina ngokumphepha sorry Melisa sorry Melisa sorry wathi yena nguThero Top uphila impilo top ufuna amashita top ngapretend ukuba top ngamtshela ukuthi sile moja thina aye ubaba ngumanager ebhanga thina aye amanga ayadlisa ngakubona kumelisa amanga ayadlisa ngakubona kumelisa ngangiyamtshela ubanelise nangimthandelelise ngangiyamtshela ubanelise nangimncanyelelise ngangiyamtshela ubanelise nangimthandelelise ngangiyamtshela ubanelise nangimncanyelelise umelisa wesipashaksi we ayaksi wasukunyiselwa ngubaba